Kita coba seroin dulu ya teman-teman, di jarak 30 meter. Kita coba di sini. Satu, dua, tiga. Tiga masuk ya, mantap. Kita lanjut hunting. Ada belibis di sana ya teman-teman. Ini dia ada 2 ekor. Kita coba shoot ya. Coba ukur dulu ya. 100 meter, pas 100 ya teman-teman. Nah ini dia 2 ekor. Coba pakai sum 24 lah. Bismillahirrahmanirrahim. Kena sayap. Bismillahirrahmanirrahim. Satu kepala. Satunya nggak tahu lari kemana teman-teman. Ini dia udah bergeser di jarak 132. Mana ini dia? Set ya di sana kena teman-teman yang telak. Oke, mantap ya.
Ini ada tekukur ya teman-teman. Oke. Jarak 63. Jarak 63. Bismillah. Wah, mantap. Bismillah. Wah, mantap. Poin. Nah, ini pohonnya udah berbuah ya teman-teman. Biasanya punai suka makan di sini. Nah, ini buahnya dia. Ada banyak ya buahnya. Dan ini sudah matang ya. Ada target punainya di sana. Di jarak berapa ya? 109. Oke. Anginnya cukup kencang ya teman-teman. 109. Kita coba ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, kena. Mantap. Telak ya teman-teman. 109. Wah, kena. Oke, mantap poin. Ada lagi ya. Punai di jarak berapa? 98. Oke. Kita koreksi angin lagi ya. Kayaknya anginnya ini lumayan kencang. Kita coba ambil satu miliar ya. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap poinnya. Poin lagi teman-teman. 100 berapa? 98 ya. Oke. Lagi-lagi ada di sana teman, di tempat yang tadi kita shoot pertama. Nah, di sini ada lagi yang muncul ya. Oh, ini dia teman-teman. 2 ekor di sana. Oke, kita coba shoot lagi ya.
di jarak 100 lagi ya teman-teman. Ini dia ada 2 ekor ya teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Satu. Bismillahirrahmanirrahim. 2, mantap. Alhamdulillah poin teman-teman. Sampai pada 2 ekor di sana. Alhamdulillah poin jarak 100 meter ya pas. Mantap. Dua, mantap. Alhamdulillah poin teman-teman. Nah ini dia, kita coba intip ya. Nah ini dia teman-teman. Ini 1 ekor, satunya di atas batu. Ini jarak 100 meter ya. Mantap sekali. Ini ya turretnya di 100. Mantap.